Se ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra e mi mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan Fierro Fergu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nase ku mi lenga na bo. Ora e pidi mamo divorcia. Djabièrnè promé di aprel 2022. Djamars 30 di mart. Saludo. Ta inkonsebibel, intolerabel, inkomprendibel, falta di seriedat, falta di vokashon demokrátiko. En fin, mi no sa mas kon definí e krísis ku tin. Sí, e yama krísis den maneho di kuerpo polisial ku su influensia den henter e aparato di siguridat di nos pais. Mi ta kere ta úniko solushon ku tin, burleskamente, burlando di nan, pasobra ta kos pa burla di dje, pa mas serio ke por ta, krea un kuerpo polisial pa kuida kuerpo polisial i pa traha riba prevenshon di e kuerpo polisial. Ke mende un aparato polisial ku tin ku kuida kuerpo polisial pasobra kuerpo polisial no por kontrolá droga ku tin den nan deposito den ofisinanan, ni arma, ni sèn i muchu ménos moral di e kuerpo polisial. Kon por ta posibel seishen kilo ta disparsé for di un warda di polis? Si nos pone brandweer aserka, tres robo den brandweer, atrakadornan ta horta material pa nan bèbi brankas den negoshinan, ta drenta den postkantoor, un lugar asina importante di komunikashon, di Karga di transporte di karga di karta di eksterior pa Kòrsou i Kòrsou pa eksterior, polisnan sa mes ku tin dei den alarm un zona. Bon, esei ta kai bai polis, pero karaho, karaho señoresnan, alto mando polisial ku kiko bosan ta bezig? Si den kuerpo polisial mes, den edifisio di kuerpo polisial tin hòrtamentu di droga, di sèn, di arma, ki ta para den nos propio kas? Esnan ku tin ku kuida nos pa ladron no drenta nos kas òf ora ladron drenta, nan bini kas investigá i sali buska e ladronnan Den nan mes kas, den nan mes ofisina, hòrtamentu ta tuma lugá, anto esaki ta fo'i tur proporshon. Ademas ku no tin sufisiente polis, no tin siguridat den nos kuerpo polisial, siguridat interno, kon por ta posibel bo ta wak e kilonan ka disparsé, armanan ku ta wòrdu hòrtá, 30 mileldu den Kaga di kuerpo polisial ta disparsé, polisnan ta sali kaya hòsel, hòsel, tuma sèn, traha bodyguard pa empresanan privá, kana na unifòrm, para na snèk ku unifòrm bistí, sali trabou sin bai kas bai kita unifòrm, dobla manga i kamisa dal beter ku trago meisjes. Ta sekreto públiko tòg? Kiko nos ta bay hasi? Anto pa colmo a keda un tempo largo sin minister di husticia ke mende cu ki nos ta bezig na Corsou? Cu kiko nos ta bezig? Cuerpo policial no por duna garantia di seguridad riba un territorio chikito ta mata hende ta tarda lunas pa haña hende ku asesiná i tin kasonan di asesinato ku no a wòrdu resolvé. Na Merka ta chinchan na ku hende na un teritorio asina grandi. Dígame na Colombia, bo ta tira un hende mata wòki, ayera mi hende ta tendré bo promé ku bo tir'é. Pasobra nan sistema di seguridat ta total, ku tur e krimen ku por tin, nan ta move, nan ta aktivá. Pasobra na Colombia kuerpo polisial ta wòrdu dirigí dor di polis. Kabes di kuerpo polisial ta militar, koronel, komandante, teniente koronel. Ta militarnan ta dirigí kuerpo polisial, aparato polisial na Colombia. Es mas, Polisnan ta kai na Colombia bou di Ministerio di Defensa. Ken ta bai investigá polis? Polis ta investigá polis? Polis mes ta investigá polis un di un kuerpo di seguridat nashonal. Dígame VDC. Mi ke papia di nan mes. Fo'i dia di forma absurdo, baho, iresponsabel, incongruente, inmoral, falta di seriedad, sin ningun argumento solido balido a curi cu ex director di VDC, señor Michael Römer. El a adverti, el a anuncia, el a analisa, el a duna direccion. No a scuch'é, mas bien a trap'é pafó. Awe e tin un funcion honrá na Interpol cu sede na Francia, pasobra nan si a evaluá su capacidad, su destresa, su formacion como meester en rechten, como practicamente alto comisario den cuerpo policial di Kòrsou pasobra e ta sinti rango ku si e regresá e lo haña. No a skuch'é, e ta bin Kòrsou, e ta reuní, e ta kòmbersá, e ta orientá, e ta duna direkshon, e ta atvertí, pero nuende no ta skucha, no ta skucha. Komportá ku hende por drenta kantor, sede, ofisina, parkeerplaats, kon kon ku bo ke bo yam'é di brandweer bai ku material herment pa nan abi brankas. Nos atrakadornan ta asina pober ku nan no tin ni sèn pa kumpra herment pa tira atrako, nan tin ku bai hòrta. Awor, ki komando polisial ta bai bisa bo? Pegá ku warda di polis na Rio Canario ladron ta drenta nan ta sinta ei den nan sa mes. Nan no sa mes. Sinta un dominó lo ta resa horoscoop wak destino mi sa ta kinan ta hasi. Mi ta spera ku ta marihuana tambe ta sintoma den cuerpo policial anochi bira suf bira kens bira idiot. Pasobra no por ta posibel ku den un pais un kuerpo polisial den krisis no tin sufisiente agente polisial. Hopi di nan a bira polis pasobra no por haña trabou den otro kaminda, no tin auditing, no tin performance audit, no tin análisis, evaluashon, diagnóstiko sikológiko di nan. Yende ku boton ku strea ta kuri rònt den outonan karísimo. Aki na Colombia tin riba brown fish mayoria polis ta kuri ku pick up. Auto di polis, bo no sa mira auto di polis na Colombia. Auto di polis na skafe, skafe wek, skafe wek. Ta den pick up ta kuri ku dos guy ku miterior sintá patras, dos dilanti, un ta stuur, dos motorcycle, brown fiets. No, no motorcycle mes, brown fiets. De baratanan ei di dos, tres mil dòler ta kuri riba dje, mal armá. Ku vèst ta kontrolá tur hende. Kòrsou ta kuri den outonan luhoso, outo merikano, tur sorti aparato. Kada be nan ke mas sèn, nan ta diskutí, bevordering, mi ta komprondé, pero bo tin ku deliver si no. A yega ora pa intervení kuerpo polisial. Si esaki yama medida di supervishon haltu di Hulanda, ke asi sea. Nos ta demostrando ku nos no por handle seguridat di nos pais, nos no por handle finansas, nos no por handle problemanan sosial, nos no por handle ekonomia, nos no por handle invershon. Ta kiko den nòmber di Dios nos komo pueblo tin ku hasi? Kiko nos ta bai hasi kende nan aki? Te mañan ku Dios kier. Hasi kuenta pa bo.